Oh no, mi cigarro se ha roto. ¿Qué puedo hacer? No te preocupes, tengo la solución para eso. Bueno, ya le quitamos la parte que se rompió. Ahora vamos a esperar un poco. No se tiene que desperdiciar nada aquí. Ahora tratamos de que quede completamente vacío, o sea, así. Y por último, la última parte, pues doblamos la punta de que se rompió y la insertamos aquí. Y tenemos un cigarro aún funcional.